selamat datang di Cahaya and Dinda Fun and Play. Kali ini Cahaya and Dinda akan menemukan tiba-tiba orang main slime. Cepat aku tutupnya ini lagi ini punya aku, semua yang tiga punya aku. Ini punya yang Dinda. Oke, langsung kita mulai aja. Let's get started. Yang ke satu, Cici. Hello friend, back to my channel. Video kali ini aku akan membuat slime collection. Tapi ini kata teman ini kasih teman aku ya. Slime collectionnya katanya lengkap. Ya ini. Aku campur ya. Agak lengket ya. Adiknya jumbo. Agak lengket. Ini adanya unik slime ini. Ini ya adanya unik banget nih. Ini punya aku padahnya. Terus ini tapi slime-nya diberikan temannya ya kan? Ini cetakannya. Ya kan, Din? Ya. Iki lengkap cetakan. Cetakan mana? Ini Cici. Nah, cetak. Ih, lengket. Jadi lengket banget. Ih, tenang lagi. Lengket tenang lah. Santu tadi. Lengket. Sisa. Tapi lengket. Rodok lengket, agak lengket ya. Stretchy. Ya ampun, lengket lagi. Cetakannya. Apa ini? Cetakannya. Jumbo kan, jumbo. Aduh, lengket nih. Ya kan. Yang kedua, nggak tahu cara mainnya. Kalau main apa gini? Bukan. Gini. Gini ya. Lengket banget nih. Ini apa sih? Slime. Oh, squishy. Slime. Kalau stretchy gimana? Gini. Kalau stretchy gini ya? Gini, terus gini. Bukan. Kalau gini itu apa? Itu namanya cara mainkannya. Gimana sih kan cara mainnya kan gini, bukan gini. Gini. Kalau handball gini. Kan ya guys. Gini. Oh, kalau handball gini ya? Bukan. Yang ketiga, komentator. Hello friend, back to my channel. Video kali ini aku kan namanya Juri Cahaya Nurul Afifah. Tapi katanya Dinda kalau main itu gini-gini. Apa betul? Yang main kan gini-gini. Katanya Dinda kalau stretch itu gini-gini terus diginikan. Kata teman aku kalau gini-gini terus kata kamu gini. Yang betul ini gimana sih? Kamu milih teman kamu apa aku? Kamu? Iya. Gini ya? Terus katanya handball itu gini-gini. Padahal kan gini-gini ya kan? Padahal kan gini-gini. Carinya Dinda gini-gini guys. Apa betul? Nggak betul kan? Yang keempat dikira slime itu makanan. Nah. Bangun pagi, gosok gigi, cuci muka, mandi tak mandi. Ih, jorok banget sana mandi. Sana. Wah, cepus. Makanannya Cahaya enak banget nih. Kalau makananku paling tidak enak. Pada Cahaya enak. Aduh, apaan sih ini? Lengket banget ya. Apa ini? Hampir lanjut ya. Tapi kayak apa? Kayak apa itu? Aduh, lengket.
kok kayak slime ya, tapi bukan slime. Ada apa? Kok bisa gini-gini kan ya? Tapi kok stretchy, kok gini ya? Nggak parah. Jangan dimakan. Apa ini kan enak. Itu slime. Bu Guru, dia baru slime. Kamu ya. Yang kelima, manja. Hello friend, back to my channel. Video kali ini akan menggunakan slime. Tahu ya, kan aku kan orang kaya, makanya aku kalau ngomong tuh ya nggak biasa-biasa aja ya. Lebay sih kamu yang lebay. Aku ngomongnya biasa-biasa aja ya, nggak kayak ya. Aku tunjukkan slime jumbo banget, belinya di Amerika. Terus pewarnanya belinya di yang ada itu di KDS ya, di Genteng. Terus slime activatornya di London. Pamer banget ya guys. Ya biarin lah, kan anak orang kaya ya. Treci. Yang keenam, lebay. Lebaynya sama ya kayak aku tadi. Halo, aku itu kalau bicara itu dia lebay banget. Yang lebay ini tuh slime-nya tuh jumbo. Soalnya aku kan orang kaya. Pamer. Biarin dong. Kamu tadi juga pamer. Aku kan ngomongnya nggak lebay-lebay. Ini nggak apa dong. Namanya orang kaya. Ini tuh lemnya beli di Kosong Ece. Gak usah tau jawab sih, aku cuma gak nih kamu. Ini tuh kok lengket banget ya. Biarin lah, kan dia kan sudah ngelokne aku bang buahnya. Syukurin ya, kamu gak bisa bikin selain. Ini tuh aku tuh kalau ini tuh ya dia lebay. Aku itu beli lemnya itu di Jakarta. Apa di Jakarta? Aku udah Amerika. Biarin dong. Sudah Bang Dede dong. Terus slime activatornya gak usah ngece. Slime activatornya beli di London. Terus warnanya itu gak usah ngece tau ya. Aku lagi nih. Lagi mau. Kan mau. Saiki ya tuh. Terus warnanya beli di Amerika. Bye bye. Yang ke-7. Iya. Boleh. Yang ke-7, bahasa Ramadan Prat 1. Beli bahasa Ramadan. Ayo beli slime, murah-murah loh. Slime. Wah, ini slime kesukaan aku. Mbak, ini slime semua berapaan ya? Oh, kalau aku ya tanya ya. Namanya slime ini coklat slime. Ini milky slime. Terus ini Thailand slime dan ini Blue coklat slime. Pilih yang mana ya, Mbak? Semua aja. Ini pack semua. Kalau semua berapa? 200. Tidak, enggak mau ah. Larang lah. Mana. Tuh. Yang ke-8, bahasa Ramadan Prat 2. Ayo bahasa Ramadan. Ini slime-nya berapaan ya? Cuma 100.000. Hah, 100.000? Ini semua nama slime-nya apa ya? Ini milky coklat slime. Ini bukan milky, ini kan blue slime kan. Milky tuh full. Yaudah, full aja. Kalau ini milky coklat slime. Ini enggak milky, yang milky ini loh yang. Oh, ini coklat slime. Bentar ya, aku
Ya ini Milky, soalnya ini dari bedak. Ini Milky coklat slime. Kalau ini Thailand. Thailand. Berarti aku beli satu berapa ya? Beli satu cuma 100. Kalau dua, kalau semuanya 400. Malu banget, tapi nggak jadi beli dah. Ini. Terima kasih, Mbak. Bagus. Maaf ya, sama-sama maksudnya. Yang ke-9, berkhayal Prat 1. Atau disebut juga Ngelindor ya. Wah, enak banget. Stretchy, jumbonya segini ya. Stretchy. Sadarlah. Stretchy. Yang ke-10 terakhir adalah berkhayal Prat 2. Wah, ini slime-nya aku buka dulu ya. Tok. Suaranya sadar. Sadar. Jangan lupa subscribe, komen, dan di like video kami. Bye bye. Assalamualaikum.